Sangrong salo haino hai malaria bemar manjagwi Khowai Hangkor Sakam nogo thwikha Don Bosco school o poriwi tongnai bisi 14 umorni khoroksa Tiprasa, mung Sujesh Debbarma, kami Khowaini Tulasikor amchaio salbrwi romwi nogo lumjak tongmani o cherai. Haino hai Khowaini Tulasikor amchaio malaria bemar manjagwi thwimani sokpaikha koktwma. Sangrong salo malaria bemar manjagwi Khowai Hangkor Sakam nogo thwikha Don Bosco school o poriwi tongnai bisi 14 umorni khoroksa Tiprasa, mung Sujesh Debbarma, kami Khowaini Tulasikor amchaio salbrwi romwi nogo lumjak tongmani o cherai. Paithago sangrong salo Tulasikor Sakam nogo twlangjakmani yagulo Khowai Hangkor Sakam nogo rohorjakmani koktwma. Phiyaba sangrong sal sarigo Khowai Hangkor Sakam nogo thwikha o cherai. জায়গা। Malaria test করা হয়েছে, পজিটিভ। তো সেরিব্রাল ম্যালেরিয়ার জন্য মারা গেছে। নাম কি তাই? সুজেশ দেববর্মা। বাড়ি? বাড়ি তুলাশিকর, মাটিছড়া। সে কি স্টুডেন্ট স্কুলের? সে একজন student, Don Bosco স্কুলে পড়াশোনা করেন। Malaria bemar manjagwi bisi 14 umorni khoroksa Tiprasa thwimani patimungo khakamao kwlaikha Khowai Tulasikor amchaini joto lukurok. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.